Bore da iawn i chi gyd. Hyfryd eich gweld chi bore yma. Bore hyfryd o Ebrill. Yr ail sydd wedi'r Pasg. Croeso cynnes i chi gyd. Ac i unrhyw un sy'n ymuno ni dros y we, unrhyw un i fydd yn gwylio yn ysmlaen dros ein channel YouTube. Cyfnod y Pasg, ni'n parhau gyda'r ganddoliad themau ar at gyfodiad. Ac felly mae yna gyfarchiad a gweddi traddodiadol i ddechrau'r oedfa. Crist a gyfodwyd, efe a gyfododd yn wir. Dad holl alluog, roddais deunig fab i farw dros ein pechodau ac i gyfodi drychefn i'n cyfiawnhau. Caniatau'n i fwrw ymaith sirdod malais a drygioni, mwyn i ni dywasanaethu'n wastadol mewn purdeb bywyd a gwirionedd. Trwy heddiannau dy fab Iesu Grist ein harglwydd sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. A litany traddodiadol am themau'r Pasg. Crist ein Pasg ni a berthwyd drosom ni, am hynny cadw'n wyl. Nid a hen lefain ac a lefain malais a drygioni, ond a bara croew purdeb a gwirionedd. Nid yw Crist mwyach wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw yn marw mwyach. Nid yw marwolaeth yn arglwyddiaethu arno mwyach. Canis fel y bu farw unwaith i bechod, ac fel y mae'n byw, byw y mae Dduw. Felly chwythau hefyd, cyfrifwch eich hunain yn feirw i bechod, eithir yn fyw i Dduw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Crist a gyfodwyd oddi wrth y meirw ac a wnaed yn flaenffrwyth y rhai a hunodd. Canis gan fod marwolaeth trwy ddyn hefyd y mae at gyfodiad y meirw. O blegyd, megis yn adda a mae pawb yn meirw, felly hefyd yn Crist y byw'r heir pawb. A'n hemyn cyntaf bore yma allan o ganeuon ffydd gweithar maen ar gwylwyr cyfododd Iesu yn fyw. 552. Yn droi at yr ysgythyrau bore yma, efengyl ar atgyfodiad eto, allan nhw efengyl lyc, diwedd yr efengyl, hanes un o'r ymddangosiadau gan ein harglwydd wedi Sul y Pasg. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos a'r doriad gwawr, deithant at y bedd gan ddwyn y pererogler oeddent wedi ei paratoi. Cawsant y maen wedi ei dreiglo i ffwrdd oddi wrth y bedd, ond pan eithant i mewn, ni chawsant gorff yr arglwydd Iesu. Yna a hwythau mewn penbleth ynglyn â hyn, dyma ddau ddyn yn ymddangos iddynt mewn gwisgoedd llachar. Daeth ofn arnynt, a phlygasant eu hwynebau tua'r ddaear. Meddai'r dynion wrthynt,
Pam yr ydych chi'n ceisio am rhith y meirw, yr hwn sy'n fyw. Nid yw ef yma, mae mai wedi ei gyfodi. Cofiwch fel y llyfarodd wrthych tra roedd eto yng Galilea, gan ddweud ei bod yn rhaid i fab y dyn gael ei draddodi i ddwylo pechaduriad a'i groeshoelio a'r trydydd dydd at gyfodi. A daeth ei eiriau ef i'w cof. Dychwelasant o'r bedd ac adrodd yr holl bethau hyn wrth yr 11 ac wrth y lleill i gyd. Mae'r Magdalen a Joanna a mae'r mam Iago oedd y gwragedd hyn. A'r un pethau a ddywedodd y gwragedd eraill hefyd oedd gyda hwy wrth yr apostolion. Ond yw tîb hwy lol yr oedd yr hanesion hyn, a gwrthodasant gredu'r gwragedd. Ond cododd Pedr a rhedeg at y bedd, plygodd i edrych, ac ni welodd ddim ond y llueiniau. Ac aeth ymaith, gan ryfeddu wrth o'i hun at yr hyn oedd wedi digwydd. Ac yna, ar gyfer yr ail ddarlleniad, ni'n symud blynyddoedd wedi'r digwyddiad, wedi'r atgyfodiad, at brofiad Sant Ioan. Ioan yn ysgrifennu llyfr datguddiad, llyfr ola'r Beibl, blynyddoedd wedi'r atgyfodiad, wedi i'r dair efengil arall cael ei hysgrifennu. Datguddiad ar bennod cynta. Dyma'r datguddiad a roddwyd gan Iesu Grist. Fe rhoddwyd iddo ef gan Dduw, mwyn iddo ddangos i'w weision y pethau y mae'n rhaid iddynt ddigwydd ar fyrder. Fe gwnaeth yn hysbys, trwy anfon ei angel at ei was Ioan. Dystiodd yntau i air Duw ac i dystiolaeth Iesu Grist, trwy adrodd y cwbl a welodd. Gwyn ei fyd y sawl sy'n darllen a rhai sy'n gwrando geiriau'r broffwydoliaeth hon, ac yn cadw'r hyn sy'n ysgrifenedig ynddi, oherwydd mae'r amser yn agos. Ioan at y saith eglwys yn Asia. Gras a thangnefedd i chi oddi wrth yr hwn sydd a'r hwn oedd a'r hwn sydd i ddod, ac oddi wrth y saith ysbryd sydd ger bron ei orsedd, ac oddi wrth Iesu Grist, y tyst ffyddlon, y cyntaf anedig oddi wrth y meirw, a llywodraethwr brenhinoedd y ddeiar. I'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed, ac yn gwraeth yn urdd frenhinol, yn offeiriad i Dduw ei dad, i ddywef y byddor gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Wele y mae yn dyfod gyda'r cymylau, a bydd pob llygad yn ei weld, ie, a rhai a'i trawanodd, a bydd holl lwythau'r ddeiar yn galaru o'i blegyd ef. Oed felly, Amen. Mae fi yw alffa ac omega, medd yr arglwydd Dduw. Yr hwn sydd a'r hwn oedd a'r hwn sydd i ddod, yr holl alluog. Dibendith Dduw ar darllen a'r gwrando o'i air y bore yma. A'n hemyn nesaf, bendigaid fore teg ei wawr daeth Iesu mawr o'r bedd, cael fuddigoliaeth gyflawn gi o'r carchar di ei wedd.
Gen i awfrymu ein gweddiau dros yr eglwys a dros y byd. Gweddiwn. Gweddiwn dros holl eglwys Crist. Llawen hawn gyda'r eglwys fyd eang. Yn ystod cyfnod y Pasg, unwn gyda gaddoliad yr eglwys am heder ban y byd. Wrth i bobl Crist dathlu'r atgyfodiad a throi at ei harglwydd. Diolchwn am yr undod a rydd yr ysbryd glân i ni, gan ein huno a'n brodyr yn chwiorydd yn Crist ym mhalu bynnag y maint yn addoli. Beth bynnag i cefndir i diwylliant na'i hiaith. Yr eglwys yn rhannu rhodd cyfalaf yr ysbryd glân a'n ein harwain i bob gwirionedd. Ac wrth i ni addoli, cofiwn am y rhai hynny sydd yn addoli mewn amgylchiadau gwahanol iawn. Cofiwn am Gristnogion sy'n cael eu herlyd dros eu ffydd. Am Gristnogion sydd yn addoli yng ngwyneb difrawder neu ddifaterwch. Dros Gristnogion sydd dal yn gorfod addoli y tu ôl i ddrysau clywedig yn ein byd. Gweddiwn am lais proffwydol yr eglwys yn ein cenhedlaeth ni, fel y gall yr eglwys datgan yn ein byd, mae fel hyn y dywed yr arglwydd. Llawen hawn yn neges yr eglwys, y neges sydd wedi bod yn ddigyfnewid oddi ar ddyddiau yr atgyfodiad, Iesu a'r atgyfodiad. Ac fe gofiwn a gweddiwn am bob un sydd yn gyhoeddi y neges yna y bore yma. Gweddiwn dros ein cyfundeb, dros fywyd a thystiolaeth Eglwys Presbyteraidd Cymru. Cofiwn am ein gweinidogion a'n gofolaethau ledled ein gwlad. Gweddiwn dros ein heglwys leol, dros deulu'r Crwys, a phob un sydd mewn unrhyw ffordd yn gysylltiedig â'n addoliad yn bywyd yn Eglwys y Crwys. Diolchwn am y gwahanol ffyrdd o ymuno gyda'n gilydd i rhannu yr hyn sy'n gyffredin rhyngom. Offrwm yn ein gweddiau dros y byd, gan gofio yn benodol am ardaloedd lle mae yna helbyl ac ansicrwydd ar hyn o bryd. Cofiwn am y gwledydd hynny lle mae yna densiwn. Cofiwn am y sawl sydd wedi penodi i sicrhau diogelwch eraill. Gweddiwn dros ein dinas, ei bywyd gyhoeddus. Dros ein gwlad, gan gofio'n enwedig am rai hynny sydd yn dylanwadu ar ein ffyrdd o fyw, a rhai sydd yn byw yn gyson yn llif oleadau cyhoeddusrwydd. Gweddiwn dros arweinwyr byd a llywodraethwyr. Ac wrth gofio am bob un sydd yn byw bywyd gyhoeddus, diolchwn i Dduw am bywyd di-caeredin a gyflwynwyd i ofal rhagwyddol Dduw fel ni'n gwybod y ddoi. Ac fel midloedd o amgylch y byd, diolchwn am ei fywyd, am ei ymroddiad i gymdeithas, am ei gefnogaeth i'n brenhines ar hyd blynyddoedd maith. A gweddiwn am y teulu hwnnw sydd yn dygymod ag alar a chyfeiriad newydd. Ac yn nes adre fe gofiwn am rai hynny sydd yn effeithio ar ein byw pob dydd wrth i ni agosau at etholiad arall a fydd yn dylanwadu ar fywyd Cymru. Cofiwn am y rhai sydd yn mynd trwy gyfnod tywyll. A rhai sydd llawenydd y Pasg yn ei chael i yn anodd credu yn sgil digwyddiadau a phrofiadau i bywydau. Rhai sy'n unig. A rhai sy'n chwilio am bwrpas. A rhai sy'n ofni i dyfodol.
A rhai sy'n byw gyda rhaniadau o fewn eu teuluoedd. A rhai sy'n dygymod â chyfeiriadau newydd a heriau newydd yn sgil anffawd yn eu bywydau. Ac yn fyd eang, cofiwn am y rhai hynny sydd yn dioddau yn sgil absenoldeb, y pethau hynny i ni'n ei cymryd mor ganiataol. Bwyd, llety, cysur a diogelwch o fewn cymdeithas. Cofiwn am fywyd, plant, teuluoedd, a'r sawl sydd yn dylanwadu arnyn nhw, boed mewn ysgol neu eglwys. Pob un sydd yn dylanwadu ar ein pobl ifanc, a phob un sydd yn ceisio wrth weithio gyda nhw adeiladu cymdeithas a byd sydd yn well. O fewn teulu'r Crwys, wrth i ni gofio am y rhai aeth o'n blaen ni mewn ffydd, ac wrth gynnig ein gwyddiau dros y cwmwl tystion a chymundeb y saint, diolchwn am bywydau pawb sydd bellach wedi mynd o'n golwg i bresenoldeb agosa eu harglwydd. Ac o fewn ein teulu yn y Crwys, fe gofiwn am Pat Lister a gyflwynwyd i ofal trygwyddol Dduw yn ystod yr wythnos aeth heibio. Gweddiwn am ei ffrindiau a'i theulu. Offrymwn ein gwyddiau distaw personol, gan gofio am y pethau sylfaenol hynny a ddaeth i'n rhan y bore yma. Offrymwn i Dduw ein cwestiynau a'r pethau hynny sydd yn ein llethu neu yn ein blino. Gan ofyn am yr hyder ffydd hwnnw sydd yn fodlon gadael y pethau hynny wrth draed yr Iesu. Yn sicr yn yr ymwybyddiaeth ei fod ef yn gwrando gweddi ac yn ei ateb yn ei ffordd a'i amser ef ei hun. Casglwn ein gweddiau at ei gilydd, gan un o'n hyddoliad gyda'r Eglwys ledled y byd a'r Eglwys Fuddugoliaethus yn y nefoedd. Ac offrymwn ein gweddiau gan ddefnyddio'r patrwm aweddu a roddodd Crist i'w ddilynwyr cynta. Ein tad, yr hwn sydd yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw deled y deyrnas, hwneler dy wyllus megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion fel am y ddeiwn innau ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth eithir gwared ni'n rhag drwg, canes eiddo tiw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A'n hemyn nesaf, eto allan o ganeuon ffydd, 308, newyddion braf a ddaeth i'n bro o'i heiddiant gael ei dwyn ar go. Mae'r Iesu wedi cario'r dydd caiff carchar orion fynd yn rhydd.
Enw Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Rhywbeth low-level bydda'r Sais yn dweud oedd llawer o'r ymddangosiadau o'r Iesu wedi'r atgyfodiad. Yn Jerusalem, i'r criw bach dethol, mae yna duedd ar yn rhannu falle i edrych yn ôl a meddwl bod pawb wedi ddod i gredu ar un pryd, ond na, rhywbeth bach gam i gam lledodd y newyddion am yr atgyfodiad. Yn Jerusalem, ac yn y cyffiniau, y gwelwyd Iesu wedi'r atgyfodiad. Ac yn ddigon naturiol wedyn, mae'n sylw ni wedi cael ei hoelio ar y wlad, y deithio ni yn ddiweddarach i'w hadnabod fel y wlad sanctaidd. Ac mae'r ffaith bod Iesu wedi cael ei eni a bod Iesu wedi atgyfodi mewn lleoliad daearyddol, atgyfodi yn Jerusalem. Yn atgoffa ni bod yn ffydd ni wedi cael ei wreiddio mewn lle arbennig, ar gyfnod arbennig, a bod yn ffydd ni, bod yna gymaint o bethau ni'n methu deall yn ei chylchu, yn ffydd sydd wedi ei gwreiddio mewn hanes ac mewn wlad arbennig, mewn safle daearyddol arbennig. A mae'r ffaith bod ein Duw ni, trwy ryw ryfedd wyrth, wedi ymgnawdoli hunan ac wedi dod i fyw ar ein daear ni ac wedi dewis gwlad arbennig a lleoliad arbennig i wneud hynny, yn atgoffa ni pa mor bwysig yw'r byd a llefydd daearyddol, lleoliadau daearyddol yn ein ffydd. Ac fel mae'r Efengylau yn cofnodi y gwahanol ymddangosiadau gan Iesu wedi'r atgyfodiad, 10 cofnod, lle bod y 10 cofnod hynny yn cofnodi yr un digwyddiad o wahanol ogwydd, ond dim ots am hynny. Be dwi eisiau gwneud bore yma yw symud ymlaen at lyfr ola'r Beibl, llyfr datgyddiad, a gweledigaeth o Iesu wedi'r atgyfodiad a gafwyd gan Ioan, blynyddoedd wedi yr atgyfodiad. A mae'n bwysig i ni gofio bod, erbyn bod Ioan wedi sgwennu llyfr ola'r Beibl, bod yr eglwys fore yn dechrau ffurfio i hyddoliad. Roedd gennym nhw y 2 Efengyl, Mathew, Marc a Luc, y synodau, yr Efengylau synoptaidd. Yn ddiweddarach, 60 oed Crist, roedd Ioan wedi mynd ati i lunio llyfr y datguddiad. Nid mynd ati i lunio llyfr fel y cyfryw, ond wedi derbyn. Mae'n debyg yn ôl y traddodiad weledigaeth, ac wedi derbyn y weledigaeth yna ar Ynys Patmos. Be sy'n ffodus iawn rai blynyddoedd yn ôl i ymweld ag Ynys Patmos. A mae yna fynachlog, fynachlog hynafol sydd yn perthyn i Eglwys y Groeg ar ben y graig yn Ynys Patmos. Ac yno mae'r ogof lle yn ôl y traddodiad, lle bwch rai ohonych chi wedi bod yna. Mae yna mae'r ogof lle mae'n debyg yn ôl y traddodiad cafodd Ioan weledigaeth, ac yn sgil y weledigaeth honno i chroniclo fel llyfr ola canon y Testament Newydd fel y ni yn ei adnabod hi datguddiad Ioan. Yn sgil hynny, mae Ynys Patmos, fel Jerusalem, yr wlad sanctaidd, yn le hanesyddol o bwys i'r byd crefyddol, achos mae'n le arall lle mae Duw wedi ymddangos neu wedi datguddio ei hun mewn ffordd newydd. Ac mae llyfr ola'r Beibl, llyfr y datguddiad, ambell waith pan mae pobl yn codi'r Beibl, maen nhw'n troi at y llyfrau anodd, at y llyfrau lle mae yna metholeg, at y llyfrau lle mae yna bethau sydd ddim yn swnio'n rhyw naturiol iawn. Yn aml iawn mae pobl yn troi at llyfr Genesis. A'i dderbyn e'n llythrenol. Pan mewn gwirionedd chwedlau hanesyddol, ffordd dyn o esbonio yn ôl i ddeall a'i oleuni ar y pryd o'r llyfr Genesis. Yr un beth gyda llyfr ola'r Beibl, yn aml iawn mae pobl yn troi at lyfr y datguddiad, a maen nhw'n gweud, wel, mae yna ddarluniau hyll yma, mae yna darluniau o ddiwedd y byd, mae yna darluniau o ddioddefaint, sut gallen ni dderbyn hwn. Beth sy'n bwysig yw sylweddoli bod y pethau yma'n dod i lenyddiaeth, a mae Duw wedi datguddio ei hunan trwy ryw fath o dadleniad i ddyn, a bod dyn wedi ysgrifennu'r pethau yn sgil hynny. Ioan, i weledigaeth o Iesu, tra fe yn ei ogof ar Ynys Patmos y Môr Egea,
Cafodd weledigaeth o Iesu wedi'r atgyfodiad, oedd rhywfaint yn wahanol i ymddangosiad gafodd Mair, Pedr a disgyblion eraill blynyddoedd gynt. Roedd yr apostolion cynta wedi gallu gweld Iesu i gyffwrdd e. Thomas yn chwilio am ôl a phoelion yn ei ddwylo. Roedd Iwan ddim wedi cael y fath brofiad, ond iddo mi gafodd ei brofiad hollol gwahanol. Profiad o Iesu yn ymddangos fel brenin, fel llywodraethwr, Crist buddugoliaethus. Chydig o nodau allan o ddatguddiad Iwan. Mae Iwan yn cael weledigaeth cyfriniol o Iesu wedi'r atgyfodiad. Mae Iwan yn dweud ei fod e wedi gweld yng nghanol y canwyll brennau un fel mab y dyn, a'i wisg yn cyrraedd hyd ei draed a gwregus air am ei ddwyfron. Roedd gwallt ei ben yn wyn fel gwlan, cyn wyned ar eira, a'i lygaid fel fflam dan. Iwan yn mynd ymlaen. Gosododd ynta ei law dde arnaf, a dywedodd, paid â gofni, mae fi yw'r cyntaf a'r olaf, a'r un byw. Fi'n farw, ac wele ar wyf yn fyw byth bythoi, ac mae gennyf allweddau marwolaeth a hades. Un fel mab y dyn, y cyntaf a'r olaf. Mae Iwan yn cael gweledigaeth o Grist y Brenin, y Christus Rex, Christ the King. A'r darlun yma o Grist mewn gogoniant, y Crist buddugoliaethus, sydd wedi bod yn ganolog i addoliad y bywyd yr Eglwys byth oddi ar hynny. Yn y byd yma, i ni fel Mair, Pedr a'r disgyblion eraill, yn ceisio dilyn Iesu. Dyn ni ddim yn ei ddeall o bosib. Yn sicr ar hyn o bryd. Rhyw ddydd, mae'r ysgrythurau yn dysgu ni, cawn ni weld e fel y mae. A'r weledigaeth yma o Grist mewn gogoniant dyle lliwio yn meddyliau ni. Ar hyn o bryd, i ni fel Mair yn gallu galw a deall Iesu fel meistr, athro, rabonau. Ond sut fydd cyfarfod â Christ yn ei ogoniant, Crist y Brenin, y Christus Rex? Mae'r darlun yna o Grist, ambell waith yn darlun sy'n nid yn gyffroes yn gymaint, ond yn darlun ofnus. Crist wedi concro byd a phechod. Mae'r Pasg a'r Crist yma sydd wedi bellach mynd i'w ogoniant yn pwyntio ni mlaen at rhywbeth amgenach. At yr eglwys a fydd rhyw ddydd yn ymgynnull o gylch Crist yn ei ogoniant, y Crist buddugoliaethus a'r eglwys buddugoliaethus. A mae hanes y byd, gorffennol, presennol a dyfodol, yn cyfarfod ar Galfaria. Beth oddi ar hynny? Mae'r eglwys wedi dewis un ffordd, tra bod y byd yn rithro heibio a ffordd arall. A'r her i ni wedi'r Pasg yw sylweddoli bod y meistr yma, yr athro yma, yn un digon hapus i'w gydnabod a cheisio ei ddilyn, bellach yn frenin ac yn farnwr arnom, ac yn un a ddaw, yn alffa, yn omega, i'n barnu ac i farnu'r byd rhywbryd yn niwedd amser. A mae'r darlun yna, mae Iwan yn cael yn llyfr y datguddiad, yn darlun sy'n gallu bod yn frawychus. Ond eto, mae'n darlun o frenin sy'n cynnig tregaredd, gras a maddeiant, am ei fod yn un sydd wedi concro. Wedi'r atgyfodiad, pan oedd Iesu wedi dod ôl at ei ddisgyblion, doedd dim gair o gerydd iddyn nhw. A mae hynny'n rhyfedd, achos wedi'r cyfan, roedd yr apostolion wedi methu. Roedd y disgyblion wedi ffoi. Ar ôl nos iau cablyd ac yn ystod i'r Gwener y Groglith, roedd nhw wedi cefnu ar ei harglwydd. I adael e lawr mewn ffordd, os mynnwch chi. Ac iddyn nhw, o bosib, profiad eitha petrisgar oedd cyfarfod â Iesu wedi'r atgyfodiad. Beth oedd yn mynd i weid? O'n nhw'n mynd i cael cerydd ganddo e. Yn dawel, yn sicr, y Crist yn ymddangos wedi'r atgyfodiad
ac yn derbyn I ddisgyblion fel y maen nhw, gyda'i methiannau, gweithau methiannau, gyda'i pechod, gweitha I pechod, ac mae'n dechrau eu hail ffurfio nhw, heb cyfrif I gorffennol yn eu herbyn nhw, a'i ffurfio nhw fel rhyw embrio ar gyfer yr eglwys fore. A dyna sut mae Crist yn delio gyda ni. Ein bod ni o bosib yn ymwybodol o'r ffaith I fod bellach yn Christus Rex, Crist y Brenin, yn arglwydd ar y byw a'r meirw, yn alffa ac yn omega. Mae'n delio â ni mewn gras a threigaredd. Fel y disgyblion cyntaf, ambell waith I ni'n meddwl, wel, dwi'n bywydau ni ddim digon da. I ni, yn gwahanol ffyrdd, wedi gadael ein harglwydd I lawr, wedi cefnu arno fe, wedi ffoi i'r cysgodion, fel y gwnaeth y disgyblion cyntaf, pan oedd bethau ddim yn troi allan yn ôl I dymuniad, neu yn ôl y ffordd nhw wedi gobeithio. Yn yr un ffordd, gweitha'r pethau hynny sydd yn mynd ar chwal yn ein bywydau ni, mae Crist yn ein derbyn ni. A gydol ein bywydau yn dechrau ein hail adeiladu ni. A pwrpas diwedd y daith yw cyfarch a gweld a llawenhau ym mhresenoldeb Crist y Brenin. Agorwyd ffordd wedi'r Pasg. Mae'r ffordd yna wedi'i wneud gan Iesu Grist yn ffordd sydd yn arwen yn y pen draw I dragwyddoldeb, ac I ni'n camu arni cam wrth gam. Mae yna gymaint o bobl eraill ar y ffordd gyda ni. Pwy fyddai'n meddwl, ydych chi wedi gwybod cyfri nifer y Cristnogion ar fore cynta dydd y Pasg? Byddai hwnna fater rhwydd I cyfri nhw ar dwylo erbyn diwedd y sul cynta hwnnw. Pwy byddai'n meddwl, bydden nhw sicr ddim wedi meddwl. A bydden yna wedi'r holl ganrifoedd, pobl dal yn cerdded ar hyn yr un llwybr, dal yn dilyn yr un arglwydd, dal yn defnyddio yr un cyfarchiad, cyfododd yn wir. Heddi, I ni methu cyfri y miloedd hynny sy'n cerdded gyda ni ar llwybr yr atgyfodiad. A'r llwybr yna yn arwen fel wedes I at gogoniant. Llwybr sy'n mynd yn lletach, nes I ni'n mynd ymlaen yn ein bywydau ni. Ac mae'r daith na I ni gyd arno fe. Fel oedd John Wesley wedi dweud wrth I ddisgyblion wrth I ddilynwyr yn aml iawn, mae'r gorau eto I ddod. The best is yet to come, mae'r gorau eto I ddod. Ac wedi'r atgyfodiad mewn ffordd gallai Iesu wedi dweud wrth I ddisgyblion, mae'r gorau eto I ddod. Crist, gobaith y gogoniant. A mae'r un peth yn wir amdano ni, mae'r gorau eto I ddod. Odyn, ni'n gallu mwynhau presenoldeb Crist gyda ni yn y byd yma. Mae'n dod ato ni trwy'r holl amryfal ffyrdd. Hynny, wedi'r atgyfodiad profodd Mair enghraifft, ar Iesu yn yr ardd. Pedr a'r lleill wedi profi Iesu ar yr adegau angen I gyfarfod a'i glywed e. A'r fendith I ni, yr holl ganrifoedd wedyn, yw'r cyfle I ni ddechrau eto. Achos yr efengyl ar ail ddechreuad yw efengyl ar atgyfodiad. Fel wedodd Michael Ramsey yn ogyn archesgobion Caergaint, no resurrection, no Christianity. Heb yr atgyfodiad, does gynnon ni ddim Cristnogaeth. Heb y ffordd newydd yma sy'n arwen at ein gweledigaeth gyflawn o Grist y Brenin, dos na ddim gwerth, pwrpas na sylfaen, un ffydd. Fel unrhyw daith, mae taith yn gallu'n llethu ni. Ond unrhyw daith ewch chi arno mewn bywyd, mae'r daith honno yn broses o deithio, o gamu ymlaen, yn eich newid chi. Ac wrth I blynyddoedd fynd heibio, wrth gyd gerdded gyda Christnogion eraill, wrth gyd gerdded gyda'r arglwydd yma, sydd yn arwen ni cam a cham yn nes at y gogoniant. Gallwn ni ddweud hefyd, wel, o'n blaen y gobaith gogoniant, mae'r gorau eto I ddod. Gan Thomas Levy,
Benni llyfryd sy'n anghaneuon ffydd yr Iesu atgyfododd nid ofnwn angau mwy. Daeth bywyd anherfynol oedd wyfol farwol glwy. Datgenwch iachawdwriaeth yn enw Iesu gwyw. Mae'r ffordd yn rhydd i'r nefoedd a'r Iesu eto'n fyw. Mae'r ffordd yn rhydd i'r nefoedd. Dyn ni ddim yn ymwybodol o ddiwedd y daeth. Ond mae ddewidion. A bydd yr olygfa yn wych ar ddiwedd y daeth. A'r Iesu eto yn fyw. Gewn ni offrymu gweddi. Diolch i ti o Dduw am brofiad y Pasg, am rym ar atgyfodiad, am neges yr Eglwys, Iesu ar atgyfodiad, am Grist y Brenin, yr un a ddaw yn farnwr ar y byw a'r meirw, yr un sydd wedi concro pechod a marwolaeth, a'r un sydd yn ein cymell i rodio gyda'n gilydd tuag at obaith y gogoniant. Gweddiwn yn enw Crist. Amen. Hemyn ola y bore yma, cyfodi wnaeth tywysog hedd gorchfygodd uffern fawr ar bedd, esgynnodd i'w dragwyddol sedd, Alleluia. Diolch am addoli gyda ni y bore yma, mwynhewch eich dydd. Gewn ni ofyn am fendith Duw. Dewch mewn tangnefedd i wasanaethu yr arglwydd. A bendith Duw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân. A bod eich plith y dydd hwn ac yn dra gywydd. Amen.